E' chi? Ti lascio il californiano Lo metti a terra Non puoi sbagliare E' un numero bellissimo Non lo sai neanche te come hai fatto Il mio difensore non prenderla Non lo sai neanche te Non lo sai neanche te Con il culo che hai Con la pazienza Con il culo che hai In mezzo all'aria cercando di evitare le gambe Che roba Una potenza incredibile Guardate cosa fa per affondare la fiorgia Dai vi hai capito Che schifo Guardiamo il replay Vediamo cosa fa Lauti La difendo Ma che roba Mamma mia Ma che tunnel Guarda bene se fa tunnel o no Che tunnel Non lo so perché non ho capito come ho fatto liberarsi Ma poi c'è una sega No io veramente non capisco Non ho fatto tunnel però Ma figa è terrificante Basta già la parola è quella lì Grazie a tutti